Hello, mga sangkay. So, an aton topic yana kon gin-aano pagmati han kontra nga king gamit an king ngan rook. So, an una, gipakita ko ha iyo kon gin-aano pagmati han duha ka rook. So, hini, magamit kita hin king ngan rook pagmati han black king. Kay diri ito kaya hin usa la ka pyesa na ma-testing pagmati han black king. So, hini na posisyon, diri ni kaya matihon han rook or king la. Dapat burugligay inin king ngan rook. Parehas ba hadton una, duha ka rook. So, duha gihap hira nga nagbulig pagmati kontra han king. So, hini, amo gihapon nga teknik an aton gagamiton. Kikitaon ta kon hain an pinakadamo nga square han black king na pwede kadtuan. So, makikita ta na an iya prente na mga square, amo ito an pinakadamo niya na pwede kadtuan kaysa nga diha, ato, usa la. Example nga diha, iya wala, usa la. So, ada gud prente an iya pinakadamo na square nga kadtuan, ngan amo iton aton pupugngan gamit han aton rook. For example, after rook h7, makikita ta na an black king, napugngan na naton niya umabante. Kay may-ada na kita dida rook. So, duha na la niya pipilian na kakadtuan. Amo an iya didi, ha iya tuo or ha wala. So, sidngon ta, kumada an king gusto dumuol ngadi ha rook. Mientras waray pa atake aton na rook, dida la anay tiya. Gagamiton na naton an aton sunod nga pyesa, amo an king. So, an king dapat makatungtong hiya didi ha third rank para mapugngan han aton king an iya abante na mga posible na tira han black. Tapos niyan, an rook matira ngadi ha ubos para mag-deliver na han checkmate. Kay sugad hito na posisyon, waray niya tira abante. Tas kon may rook na kita ha ubos, ha last rank, mati na an black king ito. So, ikaduha, gamiton naton an aton king. Ngan siring ko pa man, kon duol na an king ha aton rook, dapat ilikay ta na an aton rook. Kay kon mawara an rook, tabla it iya. For example, sidngon ta la, mag-move la kita han king, tabla it iya kay diri makamati an king kontra han king. So, ini na posisyon, tabla it iya, waray daog, waray perde. So, dapat ilikay naton an aton rook hini ngadi rook b7. Tapos, kon an black king dumuol, gusto dumuol ngadi ha aton rook, mientras harayo pa, siring ko pa man, dapat an aton king makatungtong ngadi ha third rank. So, amo iton aton goal para ha aton king. For example, gusto dumuol han king, black king. Kon dumuol na hiya dida, for example, kon dumuol na hiya dida, dida na naton makikita nga malikay na la an aton rook kay duol na hiya. So, for example, pwede bumalik kita ngadi didi. Tapos, for example, mangada hiya dida, king d8, balik kay king d8, sibuon niya an king, I mean, sibuon niya din rook. Pwede la kita tumira ngadi hin king e6, an idea kay kon magngada hiya dida, mati na. So, amo ini nga posisyon an aton kukuhaon niyan. So, hini, diri na makabante an king, kay may-ada kita king hito dida na napugong. So, bantay ito dida na square. Ngan diri na pwede hiya makangadi wala or ha tuo kay may-ada na kita ha rook ha ubos. So, hini na posisyon, amo ini an posisyon naton na kukuhaon kay mati na an black king hini. So, for example, diri dumuol ngada an king. So, an aton, again, goal pa naton an aton king makaabot nganhi dinhi ha third rank para makapugong ha black king ha pag-abante. So, for example, mga didi an king nga pikas, susundon naton hiya. Susundon hiya naton para pag Kuha na ito na posisyon, tapos iya tira. So, makita ta na na diri na makaabante an black king kay ada an aton king. So, timing. So, pagtira niya ito dida, masulod ito na posisyon. So, next move na naton an rook. Di ba, aton tira, so next move, tira na kita an rook ngada. So, amo na ini an mate. Mate na an black king kay diri na makaabante, kay may-ada kita king dida. So, waray na escaping square na iya kakadtuan, waray na cover, di la niya pwede adi ma-capture, kay tubtob la didi an iya power, han king. Amo la it iya tag-usa la iton iya move. So, all in all, hini na posisyon, mate na an black king. So, utrohon ta la kausa. So, dapat buhaton naton pagmate han king gamit an king ngan hin rook. Dapat bantayan anay an prente han black king para di hiya makaabante, tapos gamay na la an iya move na kakadtuan. Ngan sunod naton na goal, dapat makatungtong an aton king hini dinhi ha third rank para amo an magpugong hini na black king. Kun hain kahuman an rook, matira niya didi para mamate ngada ubos. So, amo iton aton goal. So, for example, after king F8, maabante an aton king. Kun duol naman an black king an aton rook, malikay la an aton rook para di makaon, para di matabla kita. So, dapat mamate naton an black king hini para daog kita. So, after king move, sugad hito, kinahanglan naton makatungtong dida, dinhi ha third rank. Tapos, ini na king, amo na an magsusunod-sunod adi na black king. For example, hini. Kay para kahuman hini, makuha hini nga posisyon, sugad hito, tapos aton na tira, mate na. So, amo ini an checkmate na. So, after hini na posisyon, daog na an white hini kay mate na an black king. So, amo la ito, mga sangkay, damo nga salamat.